Hello guys, tunin jong mi tampi in thilha nungah nu toh kilungset hinkho thusim, chule thilha toh kidei kingai ho thusim iha sei lheh jing uvin, kei jong kakiphalam in, hijeh chun tunin ken jong kathei top sun a thilha toh kilungset kingai kiti ho thusim khat hi kahin lah khom lele a, kahin sei ding ahin. Hijeh chun ana ngai cheh diuvin tem lenge ahiuve. Chule ijemtia na ngainom louva ahile nangma thu ahin. Ijemtia na ngainom a, thusim hi na ngainom a ahile nangin jong na ngailutna vetsahna in like le subscribe hin bol dingin tem lenge nahiuve. Chule tunia ithusim sei dingu ahile, khothah asatnau kho sunga haosapu chapa le thilha nungah nu kilungset ana ngaikhom kit nahite. Tun eihon jong thildang seilouvin athusim chu ana ngai pan tau hite. Khopi sung khat ahin, Sasat kiti upa khat hi ana umin, ama hi achapa jong gollhang set anei hitan. Achapa min ahi ahile Mamang ahin. Mamang hi kum 18 ho chu ahung lhing tan, ama jong gollhang ahung kisahsah til ahin. Ama hi mi sei ngaitah le mi chonphatah, chule imacha neilou, anu le apa thusei sei ngai mi chu ana hin. Apa hin ana lungtup pipen chu ahile, aneo a pat a khosunga haosa tuh ding le haosa a pan ding hi ana gel thupi pen ahin. Akhosung achennauva hin ama hi neilou genthei ti ding ham, ahiloule insung vaichat jeh ham, khosung mi dinmun a chun khopi ahitah jeh in, ama hi iman ana gel ji pouvin, ama hin aji le acha koma ana sei pen chu ahile, khothah satna, khothah a chenna haosa poh ding hi ana lungtup ahi jeh in, jan khat hi aman jong ajinu le achapa koma chun asei in ahile, ajinu le achapan jong apa in agel chu pha ahin sah un, amahon jong thinglhang khosung khat ahin, khosung sat ding le khosung thah a chenlut ding chu ahin gel un. Amahon jong agel lhah nung uva hin, sum le pai hihen, khosung satdoh dinga agel lhah jouvun, Sasat hin hilai khosunga pat a chun pansa pumin, thinglhang khosung khat lang agel chep lang khat hi ahin sat in, gammang sung lah chu ahin vat in ahile, amun chu anom in, chule mipi in ahet jouse chun Sasat hi ana pahcha un. Aman kho ahin satdoh phat hile, hilai mun a chun kicheng le neh le chah jong put intin, tui jong baidom intin, abon uva chun agel khom ji un. Alangkhat a Sasat in jong gin ngaitah a chun khosung chu ahin sat in ahile, kum khat jou ho ahin khosung chu ahin satdoh tan, aman jong khosung a chun in ahin sah in, in asah jou uva hin, aji le acha koma hin, hilai muna khosunga le chaulut kit ding le umden dinga aji le acha ahin tep ahin, Mamang hin jong apa thusei chu agel in ahile, ama hi apa in agel bang bangin thinglhang khosunga um nom mi, chule gamleng thanom mi ahi jeh in, apa thusei chu ahin ngai in, aman jong anu toh amani hin apa thusei chu ahin noppi lhon in, ni thum ni alhin jou uva hin, apa in khosung thah asahna chun chenlut dingin pha ahin sah lhon tan ahi. Hiti chun ni thum alhin jou jing ahin, amaho jong apa in thinglhang khosunga khosung asahna chun chenglut dingin apoh ho ana kipoh un. Achenna khosung haosapu koma chun cha ana um un. Khosung chu ana dalhah un. Thinglhang khosung thah ana sahna lang chu ana jon tauvin ahi. Hiti chun Sasat apa ahe, chule mun dang danga um ho jong khosung chenna mun ding asatna thah chu ahin het phat un, Sasat apa te khu ahin ahung chenglut pan un. Sasat apa hi haosa ahin tuh in, phat cheh a mi ahung kichaulut lut phat un, amaho khosung jong in 10 ho chu ahung val tauvin ahi. Ajeh chu Sasat apa in khosung asahna hi Neh le chah hihen, amun jong anop toh. Tui hihen, thingna louna ho jong ahin setset jin, mi kon khat chun ana ngaisang un. Hilai khosunga cheng dinga chun mi abanban a ana chaulut lut un ahi. Alangkhat a khopi khat tobang ahung hi ding phat in, Sasat apa hin jong khomin chu Lhangnom khosung tin ana minvo tan ahi. Hijeh chun amahon jong khosung ahung chelut uva pat un, neh le chah lang hihen, thil abolbolna lang chu apha in, hijeh chun mipin jong nom ahin sah un, alangkhat a Sasat achapa Mamang hin aneo uva pat a alungtup le ama hin abol nom pen chu gam a gamlen ding, chule sa kap ding, a insung mi toh sa chu adei banga neh ding hi ama lungtup pi pen le athanop pi pen chu ana hin. Mamang in jong apa meipum chu ahin mangcha jin, gam ahung leng jin ahile, sa len tahtah ahin kap jin, khosung mipite chun athei top sun uva jingkah nilhah a neh dingin akihom jiun. Hijeh chun khosung jong anopsah un, khosunga ana chenlutna jong vangpha ana kisah jiun ahi. Hitichun Mamang jong ahung len cheh cheh in, kum 20 ho ahung val jou ahin, angai banga chun gam ahung leng jin, ama hi gam hi alen gil chan a anopsah in, chule nikhat nini cheng in a kile louva gamlen ho hi ama athanop pi pen chu ahi jin, aman jong angai banga hin gam ana leng jin, nikhat nini cheng hi in a kile louvin gam a chun ahung vaitham jin, hiche banga chun Mamang hin jong sa len tahtah ahin kap jin, khosung mipi akihop set kham u le aneh kham set u ahin kapdoh jin, hijeh chun Mamang hi khosung mipiten ana ngaisang un. Chule ama hi mi tahsa len jong ahi jin, mipi chun ana kisunpi lheh jing un, ama hi sa akap ding kal bou hi ana ngah lel jiun, gam alen ding phat bou ama hi ana be jiun ahi. Hitichun Mamang hin gam alen a sa ahin kap ding hile, khosung mipi ana kipah jiji un, anu le apan jong Mamang hi gamlen dinga adei lou vang un, gam alen a khosung mipite akipah jiun, amanin jong Mamang in gam ana len nompi pen le athanop pi pen ahi jin, achapa in alungtup chu jah dalhon ding athi lhon vangin, achapa athanopna lang chu dalhahsah ding chu agel thei lhon kit pon ahi. Hitichun angai bang hin Mamang jong gam ahung lengin ahile, nidanga sa akap sangin sa alen cheh cheh ahin kap in, khosunga ahung kile teng hile, khosung mipite chun jan le meilhum asep jiun, sa agou jiun, mipi chu koima jan imu lou helin sa chu aboipi un, akhovah jiun ahi. Hijeh chun Mamang dingin jong kisun jong aumin, thanop jong aum jin, akhosung mipiten angaisang dan chu agelin, ama jong athanopna le alungtup chu asang cheh cheh in, ama hin khosung mipite thanopna le akipana ahi theina ding chu ama hin alungtup pipen chu ana hi. Alangkhat a Mamang jong phat cheh a gamlenga ana che a, sa ana kap ji hi, sa ana kap lih tam val phat na hin, nikhat hi ahung kile nungin, khosung hung lhung jou talouvin, atahsa ahung dammo in, alangkhat a lamkah lah a, upa hihen, nupi hihen, khosung mipiten amudoh phat un, Mamang chu khosung gei chan ahin polut un, khosung alhun phat un amahon jong Mamang akinep pipen u le athanop pipen u tahsa dammo a khosung gei chan ahung lut phat un, mipi chun lunghem tah chun atoupi un, Mamang chu ahin jen un, thinglhang lou ho a ahin jen un ahile, Mamang jong ahung ol domdom in, hapta khat alhin jou ahin, Mamang jong atahsa adammona a konin ahung damdoh in, Mamang jong ahung damdoh doh ahin, angai banga chun gamlen ding ahin tin, ahinla anu le apa hin Mamang koma, Boi, nang hi gam jong naha len in, sa jong naha tha in, tuchung nanatna kavetna ahile, nagamlen jeh le nasatha jeh a adammo hidingin jong kaginchat e. Boi, ahithei a ahile, gam hi lengda inlang sa hi kapda le chun, natahsa jong hung damdoh doh intin, nom nasah joh ding ham, tia nanu toh kagel ahi, tia anu le apan asei chun Mamang in jong aseipeh in, Henu hepa, khosung mipiten akineppi pen chu kei kahin, khosunga dinga jong gamleng themtah le sakap thanompi tah chu kahi jeh in, amaho athanopna ding le amaho kipana pen chu kei dinga jong kipana le thanopna ahin, nangni dinga jong kipana pen chu ahi e, henu hepa. Kalungtup lang le kathanoppi pen hi neijah da lhon hih in. Kadam laiseh a kei hin khosung mipite hi kakipahsah jinga, sa le nga hihen, kadam lai sungseh a kanehsah ding ahi, tin anu le apa koma asei phat ahin, anu le apan jong Mamang thilsei chu agel un ahile, pha asah lhon in ahinla, ijemtia achapa in boina ahin toh ding chu agel lhon le, Mamang hi ana jahda ji lhon in, Mamang hi athanopna lang le alungtup langa amanin aphatchah lhon louva ahile, nikhat le boina ahin toh ding ham, tin anu le apa in agel phat in, Mamang chu gamleng dingin pha ahinsah kit lhon tan ahi. Hitichun Mamang jong nini alhin jou ahin, gamleng dingin athah a ahung kigo kit in, apa meithal chu ahin kiput in, poh ho chu ahin kisem in, anu le apa koma abaikon doh ding kon ahin, Henu hepa, nikhat nini hijongle in langa kahung kile lou ding ahin, hijongle kahung kile kahseh in neihol lhon hih inlang, chule kei hi ahung kile poi, boina tin atoh dingin eina gingmo hih un, tia asei jou chun Mamang in jong ameithal le apoh ho chu akipoh in, gampi gammang sung lang chu ana jon tan ahi. Hitichun Mamang in jong gammang sung apha a, khosung akhel lhah jou ahin, anatna le alunggel, amohna jouse chu nom ahin sah cheh cheh in, adammona a kona jong hung dam cheh cheh dan in akigel in, aman jong gampi gammang sung lah alhun jou ahin, akom ajet lah chu ave lele in ahile, vadung hihen twi akiveina jong amu lou phat in, Mamang in jong twi akiveina khat hi kipha henlang, akom lah a chun kem hi kison henlang, gam hi kileng henlang, sa hi kikap le nom jong nom dom inte ati jeh chun, aman jong agel bangin twi akiveina ding le twi alonna ding gammang lungsung lah chu amun mun ahin chon in ahin hol lele in ahile, iti ahol lele vang a chun gammang sung lah a chun twi akiveina le twi alonna lhahna ding vadung kiti amu jou tapon ahi. Hitichun nilhah khothim lhah ding kon ahin, Mamang in jong gal a kon ahin pahcha lei tabang khat ahin mun. Hiche pahcha amu mu a chun pahcha ho chu aven ahile, pahcha ho chu ahing sehseh in, akom lah a chun ganhing ju le va them jong atam in, aman jong pahcha ho chu avet nom jeh le ahinkho a amu khah lou jeh chun, pahcha ho umna lang chu ajon phei in, anai phei in ahile, aumna kom a lah aphah ding kon ahin, pahcha ho alailung laitah a twi akivei achimset chu ahin mu mu ahin, Mamang in jong hilai mun hi nom jong nom intin, pahcha jong atam in, hinna jong nom dom intin, haina hu jong themkhat khat hi eikibe dom inte ati jeh chun, aman jong pahcha kom lah chu ave lele in ahile, mun jang khat ahin mun, chule thingphung akom laitah a aletna let jing jong amu phat in, thingphung noi chun kem ahin kisun in, aman jong kem akisun nung jou ahin, an akihonna ding twi angaichat phat in, pahcha ho akibumna lah le pahcha hon aupkholna lailung laitah a twi akiveina lang chu ajon phei in, aman jong twi akiveina aphah phah ahin, pahcha ho chu ave lele in ahile, pahcha apah setset ho chu jan noi hin jong sumeng ho chun avel lele un, sumeng ho chu amun kom lah a chun adimset un, pahcha ho chu ajem hoi lheh jing un ahi. Alangkhat a aman jong tui chu bottle a ahin thal in, athal nung jou hin camp langa hung kile ding atin ahile, akile got laitah ahin, sum-eng hon pahcha ho achun lum uva, pahcha chung hoa achuh ho lele chu aven ahile atha anom in, hoi jong asan, alunggel a avet nom le athanop jeh chun, chomkhat chu aman jong tui kiveina koma chun atou lhan, nomtah chun sum-eng ho alen lele chu ave lele in ahile, aman jong hitia avet lele pet laitah hin, aumna mun lah a chu huilhi ahung nungin, huilhi anun chu aman jong nom asan, adap dehduh le avot dehduh jeh chun, gilkel jong hephalouvin amun a chun atou tin in, phat chomkhat aum jou hin aman jong tui chu ahin kidop in, camp lang chu ahin jot le ding konin, pahcha ho chu akhut in ahin tham phei peh in, camp lang chu ahin jon tan ahi. Hiti chun camp mun alhun lhun ahin, Mamang in jong an akihon in, akihon min jou hin anen, aneh jou hin gamlen ding jong alunga aum thei tapon, aman jong jing joh le kileng tante atin, agel lhah nung ahin, pon chu akipha in, camp sunga chun jan chu kicholdo dingin akijam lhan ahile, akijam lhah jou ahin, hetman louva a-imu lhan, a-imut lhah nung ahin, amang tabang atah tabang ahin, aumna camp koma tui kiveina lang chu ajon phei in ahile, tui kiveina aphah ding kon ahin, gal a kona tui kiveina a aning laitah a nungah khat, sangkhol vop sena kisem, pahcha ho tui in achap lele chu amumu ahin, Mamang in jong lungdong tah a chun aveve in, ol ol a anai phei in ahile, aumna kom lah aphah ding kon ahin, pahcha ho tui achap nungah nu chun Mamang umna lang sang ahin ven, ahin vet toh kitoh chet ahin, Mamang in jong nungah nu chu ahinkho a amu kha lou, aneo a pat na nungah hitabang melhoi le donghoi, chule atahsa len, adung jong sang amu kha lou jeh in, nungah nu chu hoi asah val jeh in aman jong mitphei lele chun ave in ahile, nungah nun jong ama ahin mumu in, ama umna lang sang chu ahin jon phei in, aumna kom aphah ding kon a chun Mamang in jong nungah nu ahung phei chan a chun pahcha namtui gim ahin jan, anamtui chun alunggel le ama alhim ngol tabang a chun pahcha gim chun ajah in, aman jong nungah nu ahoi toh pahcha nam ajah chu anam adu lheh in, anam chu pahcha nam dang toh akibang pon ahi. Alangkhat a nungah nu, hitia avet nu ahoisah nu chun ama umna kom ahin phah phah ahin, Heo, iti hilai muna hi nahung thei ham, tin adong tan ahile, Mamang in jong alunggel im louva chun nungah nu koma, Kei hi gamlenga hung kahin, kicholna ding le tui umna mun kamu jou lou jeh a, hilang muna hi kahung a ahile, pahcha lei khat kahin mun. Ken jong pahcha chu kavet nom a kadei a ahile, amun lang hi kahin jot pei pei le, tui jong aum kamu phat na, hiche tui hi ne a kikhosatna gam hi len pai pai ding kati a, hilai muna hi camp kakisun a kaum pai pai ahi, tin nungah nu in jong adonbut pai in, Heo, hilang muna hin sa atam lheh in ahinla, sa ho hi sa maimai ahipoi. Hijongle gam hi nalen thei ahi, tin Mamang in jong lungdong tah a chun nungah nu in athusei chu agel in, Ipi dinga hilanga hi sa maimai ahipoi, tia neidonbut ham, tin nungah nu koma chun adong tan ahile, nungah nun jong, Heo, sa nakap ding ahi jongle, chingthei tah in gamleng in lang sa kap in, sa namu phat hile, nakom lah a thingdu um um chu adu khat apepel lou le chun, nalo a ajam jam chu kap hih in lang, nalo a ajam lou lou chu kap in, tin nungah nu chun adonbut in, alangkhat a Mamang in jong donbut le ding atin ahile, akhohetna chu ahung kikhel in, a imutna a kon a chun ahung khangdoh in, Mamang jong ahung khahdoh doh in, Amang tabanga, atah tabanga, twi kibeina kom laitah a nungah nu amu chu hoi asah toh, alunggel chun amang thei tapon, hitabang nungah melhoi amu khah lou jeh in, Mamang in jong, kamang ham atah ham atin, agel pumpum in, atah ahile ahilou kihechen tante tin, camp akisunna khel langa pahcha lei lang chu nungah nu amun lang chu aman jong ajon phei in ahile, amun aphah ding konin, twi kibeina ning lah a chun nungah nu lah amu pon. Nungah nu amu lou phat na hin aman jong ajan mang ahi ding chu ahin gingmo tan ahi. Hiti chun Mamang in jong pahcha lei lah chu avel le in, nungah nu adinna ding lah ho chu agel in, ajan manga amu tabang chu nungah nu chu mu ding bou alunggel a apeh tuntun in ahi. Hiti chun alunggel a agel pum in, me seuseu a chun camp langa ahung kile in, Mamang in jong bu chu akihon in, an aneh jouvin, meithal ho akigot tum in, gamleng dinga chun ahung kigot doh tan ahi. Gamleng dinga akigot doh jou hin ama jong hilai a camp kisunna lhang lah gammang sung lah a chun gam ahung leng in, sa chu ahin hol in ahile, aman jong sa hi ahon hon a lha le, amun mun a khat khat na lha jong amun. Mamang in jong amun mun a khat khat na alha ho chu avel le in, anaitom lah a um chu amu phat in, alunggel a ajan mang tabang atah tabanga nungah nu in ahung kilah a, sa nakap jongle chingthei in lang, nasa kap ding kon hile, na umna kom lah a thingdou ho chu lou le chun, sa ho ajam louva ahile kap in lang, ajam a chu kap hih beh in ati chu agel doh phat in, Mamang in jong aumna kom lah a thingdou ho chu aga louvin ahile, ahon hon a sa um ho le amun mun a um ho chu, sa ho chu ajam kol le le un, gammang sung langa alhai mang tauvin ahi. Ahinla, Mamang in gal a kona ana vet, kap dinga ana gel chu aman jong avet jing laitah in, hiche sa chu ajam mong mong pon, aman jong hiche sa chu ajam mong mong lou phat in, ameithal a chun adoi tuh chet in, sakhi api len thim, aki jong sao thim, amu chu aman jong adoi tuh chet in akap tan ahile, sakhi chu aumna mun in athal a alhun, aman jong sakhi chu apeh peh na adel in, ahin nalai jeh in, akonga chemcha akibu chun chemcha chu aladoh in, alol chu a-at in, a-at lih paipai nung ahin, sa chu ahin kipoh in, camp lang ahin jon tan ahi. Camp mun alhun lhun in ama jong nikho chu aven ahile, nisa alhum lhah ding kon ahi phat in, aman jong kino tah a chun sa ahin boipi in, sa ho asem chai nunga, asa ho a camp mun a apheh nung jou ahin, Mamang in jong achol toh ahile, asa kap chu phethum chu ahin kigo in, bu toh ame in, ame jouvin, alel jeh chun jan chu kicholdo ding atin, lupna mun ajon phei in, jan chu akicholdo kon akilhim tan ahile, hetman louva ahung imu lha kit in, a imu lhah nung ahin, jan nilhah a amang tabang atah tabanga, a camp khel le ma pahcha lei lah a aumna mun a chun aum kit in, Mamang jong hitia aum pet laitah ahin, aumna kom lah a kon in sumeng ho chu ahung leng le le in, agal langa pahcha lei umna langa chun aleng phei tan ahile, Mamang in jong sumeng ho chu ol ol a adel phei in, ol ol a ajui phei tan ahile, pahcha lei mun lah aphah ahin, twi aneh jina mun, twi kibeina mun aphah ahin, gal a kon a chun jan nilhah a amang tabang atah tabanga amuna mun a, nungah nu in twi ana chapna mun a chun, nungah nu in sumeng ho le twi ho ana chap ma pahcha avel lah a ana din chu amu mu ahin, Mamang in jong nungah nu umna lang chu ajon phei in, nungah nu umna kom chu aphah phah in, nungah nu kom a chun, nang koi nahi ham? Chule jan ka imut lhah jouse le, kamang tabang katah tabang in, hilai mun a kahung jin, nang hi kamu ji e, ti chun nungah nu kom a chun Mamang chun asei tan ahile, Nungahnu jong ahung kinunghei in Mamang lang chu ahin ven. Mamang avet toh kitoh chun ahin, Mamang in jong nungahnu chu hoi asah val jeh in, adinna mun a chun kam kaleu in, nungahnu chu ave den tan ahi. Alangkhat a nungahnun jong ahin donbut in, Heo, tuni chu sa nakap hinam? tin adonbut tan ahile, Mamang in jong, Henge, sa khat kakap e, tin adonbut in ahile, nungahnun jong, Heo, hilai muna nalhat nom a, sa nakap nom a ahile, kasei chu nungchon louvin, aban chu jui jing in lang, sa chu kap jing in, ahinla, kathusei hi nasah louva nakoi a, sa chu nakap ma ahile, sa nakikap khel le, nang jong hilai muna boina hi natoh paipai thei ahi, tin. Alangkhat a Mamang in jong, Sa kakap ding ahipouva ahile, hilai muna hin nathusei sei ngai in katin, um tange. Ahinla, nang hi mu jong kamu khapon, he jong kahe khapon. Iti hilai gammang sung lah a, pahcha lei lah a hi na um ham? Namin beh neiseipeh thei ding ham? tin adong tan ahile, nungahnun jong, Heo, tua nang hi namang tabang atah tabanga nahet ding ahin, ahinla, na imut lhah nung hile nang hi atah tabang nalha a hi hung leng nahi. Heo, hilai mun lah a pahcha ho hi bel le chun, kamin jong hin koudoh paipai tan ati, tin. Mamang chun amun lah a pahcha ho chu ave lele in, ahinla, alunggel a ima aum theilou phat in nungahnu koma, Pahcha ho hi ve lele jongleng, iti namin kahet thei ding ham? tin adong kit in ahile, nungahnun jong adonbut pai in, Heo, hiche pahcha ho apah hoi bangin, kei jong kapah ahoi in, pahcha ho hi apah laiseh a, kei jong hing ding le pah ding kahin, hibanga chun, nangin kamin hi Pahhoi tin neimin vo tan. Hilai muna nahung phat cheh hile, Pahhoi tin kamin a neihin kou le chun kaum lou ni hijongle, nakoma kahung ding, chule najan manga jong hilai muna nahung thei ding ahi, tin. Alangkhat a Mamang in jong nungahnu hoi asah val jeh in, phat chomkhat chu ave den in ahile, nungahnun jong, Heo, nakile phat hile, sa ha kap kap in kap in lang, hilai muna gamlenga hung jeh u, atin. Nungahnu in asei jou chun, Mamang jong akhohetna ahung kikhel cheh cheh in, a imutna a kona chun ahung thoukhang tan ahi. Mamang jong ahung khah doh doh ahin, jan lha a amang tabang, atah tabanga amu nungahnu chu agel in, chule sa ha kap kap in hin kap in lang, nakile phat hile, hilai muna ahung kit in lang, sa hung kap kit in ati chu agel in, ama jong ni ni alhin jouva anu le apa koma akitep nikho, khosung langa akile ding nikho ahi phat in, aman jong, tuni beh gam kalen be a, sa hi kakap be ding ahi, atin. Gam chu ahung leng be in, gam alen nung ahin, sa ahon hon a lha le amun a lha ahin mu kit in, Mamang in jong sa ho chu khat penpen doi a kap ding atin ahile, ajan manga nungahnu in athuseipeh ho chu ahin geldoh pai in, alunggel a ahung kilah lah in, aman jong sa ahon lah a lha chu khat penpen adoi toh chet in, agel toh chet in, agel toh nung jou ahin, ameithal chu alut in, kap ding ati laitah in aman jong thingdou khat chu agah louvin ahile, sa ahon a lha le amun mun a um ho chu angat ngat na langa chun ajam un, alangkhat a Mamang in jong sa alunggel a agel a, adoi a kap ding ati chu, hiche sa chu ajam mong mong pon, aman jong sa chu adoi toh chet in, adah bul laitah chu akap peh tan ahile, sa jong amun a chun athal lhu in, aman jong abeh pen adel in, sa chu alih pai pai in, kem langa ahin kipoh in, sa asem chai nung ahin, Mamang jong mihat ahi jeh in, jan hi a sakap le hiche ni a sakap ho chu pu a ahin kichem in, apu ho le sa chu ahin kipoh in, ama jong kem mun chu ahin dalhan, khosung langa ahung kile tan ahi. Mamang in jong khosung lang ahin chot a, gammang sung lah ahin phah ahin, Nungah nu in, hilai muna gammang sunga sakap dingin hung kile kit teitei in lang. Chule, nangin sa nakap ding phat hile, sa ahon a lha hihen amun muna um chu, nalunggel a nagel tuh chet ding, nakap ding pen chu khat nabet tuh chet ding. Chuphat le nangin jong thingdu chu nalo ahile, adang sese jam intin, ama chu nakap thei ahi tia asei chu ageldoh nungin, hiche nia asakap chu adang sese jam a, ama ajam lou le, alunggel a agel pen pa le atupi pen chu ahin kap ahi chu agel in, nungah nu in amang tabang atah tabanga aseipeh ho, alha a amu a, atah banga atoh ahi chu ahin kigeldoh phat in, nungah nu chu amu ding bou alunggel a ahung lang jing tan ahi. Khosung alhun ahin, Mamang jong khosung mipi teni akhamset sa ahin kap jeh in, khosung mipi ten kipaman ati un. Jan a chun lhum mei asem un. Jan a chun sa chu abuipi un, khosung mipi te akihom un. Haosapu te in a chun akisukhom un, Mamang te in a chun kipaman in tin, lom la them asahpi un, a-aukhom un ahi. Hiti chun khosung mipi te athanop thei lheh vang un, Mamang chun alunggel a ajan mang tabang, atah tabanga amu jing nu Pahhoi chu alunggel a alang pan tan. Nungah nu bou alunggel a alah phat in, Mamang hin, nikhat beh atah a kamu ding ahi tin agel in, chule gamlenga ache ding kal chu angah lel lheh jing in ahi. Hiti chun, phat le nikho achal bang ahin, ni thum jou vang ahung lhing tan. Mamang jong alunggel a kicholdo thei naipon. Nungah nu amelhoi dan le aphat dan, ama in sa akapsah dan ho chu agel in, nungah nu mu ding kal le nungah nu koma che a gamlen ding kal bou chu alunga angah lel lheh jing in ahi. Hello loite ho, hichan a chun part 1 ana ngah u hitin, katahsa adammo jep le tulai kaboi jep jeh in, thusim hi full episode na hin boipi ding jong kaboipi man jou tapon. Katahsa adammo jeh in neigel them un lang, aban episode hi nikhat jou ham ahilouleh nini jou ham le bou imu thei kit ding u ahin. Hijeh chun eina gel them diuvin kahin temsuh kei uve. Chule thusim dang ho, aban episode hi nikhat kah lha a kahin post ji ahin. Hinle la, tuchung hi neigel them uvin lang, kadam a ahile, jing nilhah jongle imu diu ahin, ahinla katahsa adam louva kaboi a ahile, nikhat jou le imu diu ahi. Abana hi haosapu chapa le thilha nungah nu hi Pahhoi, iti hung kilungsetna, iti hung kingai a, chule itobang hung soh ding ham, aban episode le ana sei kit u hitin. Aban episode na ikimu kit kahse diuvin, nabonun mangpha.